Bo culture hamya ble lama kasurani. Pahari tribal janjati hwnwi sak nangjakya. Koktwma khe obtwi hai Longtrai Valley Dhalai district bai khopjak Chingchingsara village panchayat ni Subonyo Ruaja kamini lukurok kwtal National Highway samung khlaijakmani patimungno rwgwi lama ongkhorlaina nangkha. Boroni kok hwnkhe obtwi hai highway lamani bagwi lama swnamjakmani, phiyaba lama tanna thangwi kwbangma buphang waphang kwai rubber rok tanjak sukha. Khoti puron rwna tongmani tak phano rwjakya kho. A lamano swnamna thangwi hathai sakani ha budu kotor kotor kheto kwlaiwi kheto deramani khe bat sirigra khodi. Abta hai khlaina sangrung salo Subonyo Ruaja kamini lukurok lama kaso laikha. Borokni bebagwi kaibrwi sanmung tongo. Kaibrwini bisingo lama tanmani khoti puron rwdi. Nwngnani twi kaham rwdi. Chwng pherang rwdi. Abta hai khlaino lama tanna thangwi kheto ha rok kwlaimani abonibo khoti puron ma rwnai hwnwi bebagwi kaibrwi sanmungno sanwi lahar kaso laikha. Longtrai Valley, Dhalai Tripura, Chichingsara Village Council, Subonyo Ruaja kamini lukurok. Current bo kwrwi, chaita jinisni bai chwng lama asugo. Lama tanwi thamani rang manya, je khoti puron wngmani. O toini bo manya, current ni. Hingke je halwi thang hingke taga aswk jaga nosto wng thangbai nai. Chwng aro harung khai chamanya, oboni. Oboni bagwi chwng lama kasaglai tini. Imo khai 2000 bai Chichingsara border. Mono Mumpui road. Imo te hai toino manungo chwng. Aswk bai salangkha SDM sago, BDO sago, je kono somoyo malaria wngono phung, diarrhea wngono phung. Anjo imo twi toino bo borok malaria wngya, diarrhea wngya tongnai. Bo khai salangkha chwngno toi rwi nungdi, chwng huk khai chanai, harung khai chanai, sob somoi toi rwi nungma. Age kasa kuwa rogo obo bo koroi. Je dino toini bagwi chwng andolon rok khai aipho chwng tip kaisa chwng gari to bai toi rok phainai. Obo chwng 75 poribar ni borok chwng thugo obo. He oboni bagwi chwng o chaita jinisni bagwi chwng lama kasolai. Nini bumung khai? Moti Priya Tripura. Ang tong bai ajang again hor khampi kha tabo ang ajang school ma thangnai. Ro nao na achuk nai khe achuk tongdi ang case lanai aini tar aini sang paikha. Nao bai bulai tong nani khaimiya. Bulaiya, chwngno bulaiya. Khe obo salai khe paikha bli nao tam bagwi asuk kutung kutung lai. He? Beke salme bo nao kagoj bai sibli bung sam samu bai bong ya be ang bo help khe no suinani nao ni tok tok kangke. Nao ni bagwi no bo lama, nao ni bagwi no prosason. Boro busuk busuk kosto bai bai tongkha, nao ni busuk dukho tongkha, abo khe sui di, abo khe phaidi ang help khe nao no suinani. Ang help khe nai suinani. Tungsa jaga achuk laina, borok na he kosto khe bang ya ble, bo culture hamya ble, lama kasurani. Nao ni yo tong khe bang kok borok sanai phaikha. Ang help khe nao no suinani. Sir, chwng onek bar bar tosil o thangkha, SDM o thangkha. Abo, gari, tarar bok. Je jaga wngya, je nung thaba ang sakha de ang SDM no, no jaga ni. Ang no help khenai koi jon ka, abo phaidi. Tungsa jaga achuk lai suilaina. Tamo khe wngde wngya nailaina. Bo lama kasama somadan bikhe wngnai ban nini. Abo ma khe phaikha ble, phaikha ble. DC se jekhane phaikha nen sabono nai ban no. DC mane deputy collector phaikha. Bakhali imono kalparo nai obostha di. Jaga je wati kalpariya, wall side nang nai, wall side. Naoni aboni boktobbo le kagoj bai suiya khe wngya, aboni bagwi suilaina cholo. Koi bar kagoj dito, koi bar kagoj nai.